praise God. Bible says, every say, you want any friend or any friend back. That will be nothing that be. No, and you are some other country. Catch and say, and you're not in the issue. And you check. Oh, praise God. Oh, praise God. Hallelujah.
Keep the praise on. It is Akwaaba right. Shabra se s'enfuit, Shabra d'année fois, mais Shabra se s'enfuit. On nous n'y radio, mais Shabra se s'enfuit. On nous n'y mine, mais Shabra d'année fois, on nous n'y est. Shabra se s'enfuit, Shabra d'année fois.
Ready? Me see, yes, we are bad. Yes, we are bad. Me see, yes, we are bad. Yes, we are bad. Me so bien on Betty Pino. Me so bien on Bonomide. Me so bien on Betty Pino. Now listen, come ye broken hearted, come to Jesus now. Now see, please come. Come ye thirsty one, come to Jesus now. Come ye broken hearted, come to Jesus now. Come ye thirst after righteousness, come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. Nana, yes, we are bad. Yes, we are bad. Yes, we are bad. Yes, we are wonderful. Okay, same big saying, eh? Also, kada yes, yeah, bad on the academy. Iya tadi fancy. Another one. Then we will go down Amazon again. Oh, see, yes, yeah, bad. Yes, we are bad.
To our one. As I say, young Copondo, Sanya Wusitibia. So ye ni franio. If you saw your bafamo. So your sasnento. Someone antio. Someone to me antio. Send your tibia. Everybody don't say. Edutina we. Yadi yanu fanfani yakuma. Edi ye uradi aya. Na ya kantra ni so no kan o. Yada na say. So one tonko wa ya brabo. One tonko wa ya nabojo. One tonko wa ya juma. One tonko wa ya wadia. One tonko wa ya mao. One tonko wa ya numonya. One tonko wa bibia. Sasa ninsanu nyuma bia wa ya bia. Ewia awawa. Wa wutie mi bia ma. Media bia namba ko. Aba panomi enzao. Bidin kwa kunkroma Africa se. Ebuziafo. I am the international bobo. Mikwana misawia. Mipa jewia bobo na soko. Midi wadim. Edi ukofiesa. Nonsia ba na menewo. Ya papa evo. Yedu nonsia kase body abrao. Safe no afidie ne da ha. Memo aha. Eva sanka afidie no. Ena ya. Medensam de. Kasa de. Enyum de. Adisua. Eni ade kire. Ena mede brao. Ewia kwa bike na etwa Facebook no. Billy Maya technician. If you am paying for you na ne aboa. Ya di dwumadie na brawo. Bobode some from sanka afidie no. So your driver new, we are the Tonio, we are stockkeeper. Baby, I will tell me we are blessed this afternoon. And Zaza Senya Gupon Granye, why? Pre Onion Gracia da. No, you.
Okumidana sumiwo. Okumidana sumiwo. Oshanejina. Okana Sambona make it to my wasi. Make it to Amariana, Cordana, Makame, what time midnight, Nigeria did tell. If you're singing and you, Mima, I won't come on, now minimum. Welcome, Manapa, that's a me, welcome, Maria, that's a me, welcome, Najo, that's a me, we say, oh, and a me, Bamba, for to my dad. Oh, comida, so me, kakwe. Oh, comida, oh, comida, so me, walada. Mami wakuya dana zuyengu. Yes, Robanibi. Isa sa ya ni nyankopon nanam so ni ewurade nanam so a wo ma bone ma wo pra no da sa ni nyankopon be ka no an na begyina ni ewurade be sa no en na ba sa ewurade anyewo a ewurade pa no ya bra ewia me pesa me no edin komo ensuo ne to aboabo ha pa ninyim se ebia won sunsuo no eto wo mantamu ha ba yen aboabo ha de ensuo ne to awie pa gidi amewie motadin ba bia daboko but awie me ka kire say action speaks louder than words, so trust action and not words. Actions speaks louder than words. So trust actions, not words. And I make it because I say, you know, yata de dinkomo, yata eka, yata de form a sentence. Yes, actually, I am cross for yenuanum, but I am here with different explanation. Say action speaks louder than words. So trust action, not words. Beba jo asemia making a samoa ebebo. Minim sania wotie. Minim mantamu a wowo. Mini abusua wufrimu. Minim baabi a woye adwuma. Minim baabi a wodi agroko. But one thing I know, I say actions speaks louder than words. Minim sanya wawadi atia. Minim sanya wompranche musitia. But every me ka kire wo say enya ekasa ekire enya ekasa esen ensam. Samedidio samanumo. Enya ekasa ekire ensam. Minim
sani obi aya ne ye bi ade akyerɛ wo hwɛ na den ne hu sa ne ye no ɛkasa ɛsensɛm Keep the praise on. It is Jawia me gidi sa udi machipa afutu asem ya mede mawe. Because action speaks louder than words. Wonu obi wo hona se oye ne ye bia eya hye ne ye no esen ensamwa obeka. Enti me nu obi anamwa me hwe ne ye esen ne nsam. Eya ne ye many edi ne ye achi asen samwa oka because action ne ye mu odru asen ensam me na me ka kire wo sa onu oba te na sa wonpewo a ne ye na wodi behu enya ne nsam obra me gidi sa watemase sister sa ne ba ma te na sa wonpewo a ne ye na be ma wo hu enya ne nsam me na me ka kire wo wonu obi nam na se ade na wo ye no opa ne ye na be kire enya ne nsam enti ebia no sofu bi mpotie me anwumle yi sa ensolema no ape wasam a wo mo ne ye na be kire enya wo nsam. So action speaks louder than words. Me na me ka kire wo. And every me na me bo amane. So do not trust words, but trust action. Enti eya man yin sambi mu no eni na mom geniya edi. Sansa niya akasa asensem. Oh yes. Se wo bia adwuma eya hwenkrafo ne ye asensam a omo eka kire wo. Esansa ne ya akasa asensam. Ni probiti asase so a wonhwa ne ya ensam ko anotie. Eba ne sa emwa you will fail one day. So actions speaks louder than words. At times, your emotions create your action. Edu baby a wanim kura timi kire. Edu baby a wonante kura timi kire. Edu baby a sani obesi a woso ho ni timi kire. So action speaks louder than words. Sister minim obi a wone nenam. But ya ma wani ni ye achi asin samu a wotete. Minim obi a wone nenam. Minim obi a wone ne ye adwuma. Minim obi a wone ne kwa asore. Aya ma ne ye ne nkasa mo. Asin ensam. Because action speaks louder than words. Ni ye bi a wo bi be ye akere wo no, e kire adwenya e wo ni tirim. Me na wie me kan kire. You never know because time bia wo de kan asem but won fa ni so serious. But we me catch now say take it serious in life. And yes, sir, one day you will fail. Will be the year ever say when someone walk. I am telling you. Will be the year ever say one sir. Because all the time you just use your mouth for 1 hour de casa, but the year now will be no ever send 70 now. If you make us say, well, baby, ni ye, I'm a nikunu, I was a one panel.
obi na tia ne ye ama ne mpro hu se ompe no because Sanya will see and then the year first and you say and after you action speaks louder than words. Action speaks louder than words. So trust in action. And every Jenny Yedi. But so Jenny Yedia, what you money bejina. Wakwada na wone wo store hono mi bisa na nsɛn ne ye ne tesai ne ye na wo ye ni na kyerɛ sɛ adwuma no opagyae ne ye na wo ye ni na kyerɛ sɛ adwuma no na ne nye ho ne ye na wo ye ni na kyerɛ sɛ adwuma na fro no. Action speaks louder than words. Me na me ka kyerɛ wo Edu babia, those actions are all taken in na. Echra somewhere when it trim. When nipa na mo aya steady nipa because life aya adisua. When sua ade wa brabo mu a, maza you no go far. Tis a quabi capas or can't send me chelamia, Nenia Bama who say na quabi capas or ye. Action speaks louder than words. Have you ever did this or be a jar? Send me a making what ye did. Because I babble. You see, the great end of life is not knowledge but action. Ha! Edu babia anya nyanso obi ni mo. Nemom ne ye bia wo bi ba ye no. Ena ba kire se this person abrabo we mu onim nyansa. Woni ye be ma ye hu nyansa wo wutirim. Woni ye be ma ye hu sane niema ewo unipaduam. Woni ye be ma ye hu adwenya wo dwen da bia. Woni ye be ma ye hu nsamo a ewo wanum. Action speaks louder than words. Yeah, man, for Niagro. Because your emotional create your action. Nia wo feel, nia wo dwen, nia wo susuo no. Eno na eya epie ewa oni yemu. So obi ka kire say action speaks louder than words. It's true. Because nia no ha the wo be gina opposition ya e wo say wo gina. Enti no obi na mo a eya memfa ne ye ni agro. Sa wo sa ne ya asesa ka kire no. Sa nansen ayasa wo ne ya asesa. So at times obi mo ankasa o. Obi wo wa onkasa. Obi wo wa woni ne nam a onkasa but ne ye no ba ma wahu kasa e woni mu. Ewie wa kwada na woni ne wo hairdresser saloon hono ne ye te say. Carpenter ni a wutie me akwada na wo kire na adwuma no ne ye te say. Wonso a wusu adwuma me bisa say o master sisi anene ye te say. Ne ye asese wa ho. Eno kire adwenya e woni tiri. And the actions speaks louder than words. Edu baby, actions prove who someone is. Sister, action ya make one, ne ye ya make one some. Edu baby, ema wu san ye nipa na wone ne no otia. Enti obi wo ha was say me son ne ye ahwe na ma hwese ne obesi aye e de a kire me. Titiru ema na omotwe mpena no. Ene mema na omotwe mpena no. Edu baby na opese wo hu sane ne partner no ni su ene ne ban city a wo se me son ne ye ahwe.
na wahu action ya obesho ade akyere no enti edu baabi kura a ɔhyɛda ɛfa ne sika edu baabi a ɔhyɛda fa ne phone edu baabi a ɔhyɛda ma ɛkɔm de no na ɔpɛsɛ wo hu sane ne partner no ne su ane ne ban esiti sister anyway I am telling you sir action speaks louder than words midin the Kwagunkrom Africans so trust in action because eno ene bebo awo enti Bible kura kan was it faith without action is faithless. Jidia ni ye anase nyuma enimu no eye jidie wuye. Enti enawi me kan kire o se nyuma wo beye no ena be kire wusu a uwom. Because nyuma bia obi di ni nipadua ye, nyuma bia obi di na adwen eye, nyuma bia obi enemu no eno na be ma wo hu sane nipa ne sitie. So action speaks louder than words. Midin the Kwagunkrom Africa say. Aka meti mienu na no nan yabo. Na se menu mienu ye wa sida bia, you see. Eya yam farmer Regent Roof and Construction Limited. Yes, wa sida bia. Eya ye mom ni na omo ase ne kan kire omo se ye mom mundu yo. You see, edu ba bi na so bi ya de pa. Eya bonaba so. Because their actions send your musi you omonwoma no emma omonwoma no ekasa ekere wo esen wo nsem. Yes, Regent Roofing and Construction Limited omonwoma no ekasa esen wo nsem. Because ekwanya ombefa so abodan ni sumpo enwawa ekwanya ombefa so edi nnua agudan ni so no enwawa se wasase na ode be ma omo so omunsi dan a kwanya ombefa so atwa foundation ne ne ma ombeye no eya na enwanwa. So their action speaks louder than their words. It is a ubesi dan a Regent Roof and Construction Limited farmer on ombesi dan na ma se wasi awie nso na se obebo so a farmer on ombebo dan ne so ama omunsemu nyina no ye bebo ne kama enya afe na ena mobo ya na ha nwini ha yese no ye hu bi mpo da e wo ye share adwuma se besi ne Regent for ye obi prince ada emfa nkere ye nti se obebo dan so a ya ka kire ye wa akem odan ye ne Akem State SHS junction no ena din hwe ni mu pepiase mpadu enterprise inside the hope there be omutwa grass na bisa akwada panyin kura bekero ye ne kwan no dabi ye we inside ho one ye mra medin sawo so ana se frɛ ye 0544 313504 ana se 0544 313505 ana 0244 134119 Regent se okọ Facebook a ye Regent Roof Systems na wakwa check nyuma ye na wanka se wani beje ye ho wo be fire hye na wuwi a wasa fire la abuja for me commercial break abasisi a me midin di Kwagunkrom Africans. Hey bra Kwaku minya nkran ya ka mekwa kosua hairdress na adwuma o na so baby amedani baby ametena ene baby obesua adwuma de eye baby ba kompe e wo Ghana ha Dynamic Queens Hair Design and Spark Trading Enterprise ena mekamfo e de ama wo ebei na wesu de wahe hye ehwo ne ye bekere wo adwuma ama wo hu adwuma ne pa se bia opese wo ye payment cutting anase jelly kra ye bekere ye ho ene ye wig a amanfo babitu e de kwa buruchire pa ye nails and facial treatment na ewo ho se bia ope pedicure manicure ni na no ye bi ewo ho ne etwa ma wo krampo ne massage na omo eye wo ho no enti se opese usu adwuma de a me kamfo sa bia yi e de amaba na baabi a obedan so de enwen ho sense ye benye baabi ama wada baabi a obetene su adwuma se ye 1 year 2 years anase 6 months ni na no wo akwanya sonko ewo ho tisesi ano me ade na mewo mechiri kwan ye wo kasua amanfrom Obo Road Great Lemton Mills and Chehwa anase obefra homai 0559571182
say ye kase Dominion herbal powder ema immune system and then kwabo wo nipadua mu ne yeden na ne senti wo tadi yare sun kunimu a ehu adanse bi ni o adron dey fine pa manum bi tina me di ho adanse no enya ye se me se Dominion herbal powder de ninia enya amanfo adanse enti na be kanfo ne aye ewo me nipadua mu no eburo madwen ene mente ase so emma Dominion herbal powder empa wo hu da biara da asem no anada ho no Dominion herbal powder enwanso anya wonsu ohie wo tea cup mu na de atreketo ase bia gumu wo twa nseti yanum wo wie Angels Dominion herbal center won kokko ene de aba apemfo aba atam mo manufo ene nkwada woni mfiedum ye ne de won ka ho dodo afre 054 315 8195 FDA agi edwadie nkratoɔ yi atum Ago Adeshimama. Minkrano bone. Frimpong Enterprise. Adwumawura wadi papache. Intina mani ajesano. Na minimi say achim dane ni mpotama de. Se wupe provisions pa duduo matwa. Ajiran kran. Say na provisions duduo mu nyina ene electrical gadget. Ni nyina our Frimpong Enterprise. Adwumawura wadi papache. Achim dan Mandalina Hotel ase ope. Ana Frimpong Enterprise bo. Say eba bamba me security so dia cameras no 24/7 ejina so unia na me bepie mu aha no na ekọ na eba anyomani say ye tea tomatoes say ye fried to say ye mo say ye biscuit say ye sunflower say ye detergent ana milo milk oh my god na ekọ na eba bibia wo pe sanitary pads and padlocks bibia buzuze tam our Frimpong Enterprise adwumawura di papache ade bia wo pe ato akogu store mu no ye wonu doso po wa ha ehutwa eye papa ne boda form ma mu pe product bi ti say sugar toiletries milk drinks any communion one de keka ho akogu mu shop de mu ni problem kra Frimpong Enterprise drink depot no ewo Mandalina Hotel Abronsan no ena ben pa friend ewo 0244 897 525 and 0242 111 236 Frimpong Enterprise adwumawura wadi papache Solo hey now by school ben no nya wait wa bo Missy BC your coach computer placement when you be Sanya wa fana ko school papa sanka wo bo modern de ne ko living bread school conference Akwaaba no akobe 6 ones na minim ene ma me mo ntire mo ya ena e ba ne BC 2022 a ye di kan ewo Prim Central hanyina e ba ne UC Mass so a the whole Ghana ya ene ehuru di kan aban pra boy abaso ye teachers for the good from crèche up to JHS ye ba je oba no entete ye de obefa ne kwa se opesuku a omo kira ye pa de a ene na eye yen living bread school conference ene wasa ode oba no eba ya kwada ba kokra kompresek wonya 8 ones ama oda MP akwa bona baso ewo suku bo ama the free scholarship hey wait a minute na school to say they met me to fees ye school fees ni ye moderate ketua bi ekura obi obetimi dia ba betua enti ni hia ne se ode oba no ebeba se eba se oba ne kura ye man scholarship ye be man be free ama na sua de awi hey kwaku we de chembe be won ye wa kemoda se udru akema boabo advertise junction ha e kwan na da ho na ye soundboard esi ho obetimi afre ye 0559 398499 ana se 0204 714040 ya san so oka ya betre kwada no aframu fie e dia basku ye ponso a ya san e do makom the living bread the best among the best Miniaba na den na wode wonse sumuwa no yi wani mukura anya me fe eyede asemwa Minua bema eye bibi awo ho ye din ama me enu achi kura so boso mi beso a na me yem kura san ahyehye me bibu mi sa na ma ya se hwe me oh na wonte prophet Dr. Perfect Nkam ono eneda Perfect Prayer and Herbal Center no se eye gonorrhea syphilis bema ne nkwamwa ewo fem anase bema ontumi mu adwuma ewo empem ni nyina no prophet Dr. Perfect ewo anu
yie de ma wo. Sa na majuma sama ye basa me de me soso bibie mu a enye yie. Ene so so e. Ma ne nya wa dwendwen kra efise Prophet Dr. Perfect etna se. Aduada ekopem memene de bia ehwe Awurade ma. Eno nti yare ben e na wako a enko se ye huhumu anase hunamu. Dadwene ben e na da wo so. Wo da wo na sunsumi begiregyina wo so ana. Fa ni nyina ebedan Prophet Dr. Perfect na wo hawo no Awurade nti etuo betwa. Ubehu Prophet Dr. Perfect ewo Kimoda Community Hospital Junction ne so ho. Fa kwan na eda wona eba elite school mu ho no. Ka se o kwa Pass and Gardens. Ubehu se ye sandboard no e wo kwan ne so. Na fa so na bra. Anase obefra ye 0550 529628 anase 0549712110. Prophet ana Awurade abasa be ye adwuma. Super oh super oh super some cement any superstar cement and it's see adie mercy for the contractor for nyina tuagu so some G's enterprise and akofa sa cement mienu adiaba entu ye mercy ni wo ye contractor wo be ye project bia super some cement any superstar cement and no necessary water and one day ni grade no 42.5 hour any 32.5 hour na so ukoto superstar cement and no say 32.5 n Ghana nyina and no penny cement a 55 kilos ya chow 5 kilos free ninina some G's enterprise and ako fadia back moda some G's enterprise etonto iron rod size baby enunti wo pe super cement any superstar cement anase iron rods ni bi etu aton no some G's enterprise ewo akimoda amantra yene Dukes filling station no ene bo hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. Download Ghana Waves app ewo Play Store, App Store, na tie Ahenkan 93.3 FM. Download sisia free. Ekwansoedo Akwaaba Drive. That's what it's get tikai. You call it that. Ahenkan FM. #1 station. Abiba,
don't tell what you see. Yes, now where you are, ma. Yes, it's some bedroom. Because Panina. Don't tell what you Automedia, yeah, must have been. Only grab no mind. Yeah, mommy, send me my man, you and you. Automedia, yeah, must have been. Only grab no mind. Oh, no, today is my bright day. Make sure, baby, I'm an kill me, baby. Voted to the million I am day. Oh, yeah. And they will miss you on today is my bright day. Make sure, baby, I'm an kill me, baby. Voted to the million I am